Soalan pertama, karena banyaknya soalan ini, masih ada 10 lebih lagi soalan. Ustaz jawab semampunya dan minta izin untuk jawab selebihnya esok. Pertama sekali, Pak Ustaz, apa hukum buat salat sunat subuh? Apa hukum buat salat sunat subuh? Padahal jamaah lain sudah mula salat subuh berjamaah. Hadirin dan hadirat, semua kita tahu salat sunat 2 rakaat sebelum subuh, setelah azan, sebelum qamat, itu namanya qabliyah subuh 2 rakaat. Menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah lebih baik daripada apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Besar ganjarannya. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun musafir, beliau tak pernah tinggal melakukan salat sunat 2 rakaat sebelum salat subuh. Tetapi kita kena ingat, salat rawatib ini khasnya qabliyah. Sebelum salat wajib. Sebelum subuh ke, sebelum zuhur ke, dan seterusnya. Bila imam sudah ke depan, Bilal sudah qamat, tidak ada salat sunat lagi. Tidak boleh kita memulai salat sunat bila sudah qamat. Ini terdapat di dalam hadis sahih. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila qamat dilaungkan menandakan salat fardu akan mula dilakukan, jangan kamu melakukan salat sunat, yaitu salat sunat qabliyah. Lain halnya bagi orang yang sudah takbiratul ihram. Kalau sudah takbiratul ihram, kata para ulama, boleh teruskan secara ringkas. Ringkas maknanya baca Al-Fatihah saja ketika berdiri. Jangan baca surat. Rukuk, i'tidal, sujud. Baca zikir-zikir dalam sujud, dalam rukuk, dalam i'tidal, cukup sekali saja. Itu maknanya ringkaskan. Kalau sudah mula. Tapi bila qamat baru nak mula, karena ingat kelebihan qabliyah subuh, no, tak boleh. Ini pentingnya ilmu. Tapi macam mana Pak Ustaz kalau saya ingin mendapat kelebihan itu? Ada caranya. Rasulullah pada suatu hari pernah melihat sahabat salat subuh 2 rakaat, 4 rakaat. Selesai salat, Nabi tanya, "Ya fulan, mengapa kamu salat 4 rakaat?" Sahabat menjawab, "Ya Rasulullah, sebenarnya saya salat subuh 2 rakaat. Begitu saya masuk qamat. Tuhan kan larang saya salat qabliyah bila sudah qamat." Betul? Oleh sebab itu, setelah berjamaah dengan Tuan ya Rasulullah, saya pun naik niat qada salat qabliyah subuh. Tambah 2 rakaat lagi. Oh begitu, kata Nabi. Dan Nabi tidak larang. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Boleh. Mungkin kita tanya, mungkin ditanya, mungkin ada yang bertanya, tapi kan habis subuh haram kita salat Pak Ustaz. Ini memberi isyarat
sekedar untuk qada qabliyah subuh, habis salat subuh dibolehkan. Sebab Nabi tidak larang. Cuma Imam Asy-Syafi'i punya pandangan, kalau ingin qada qabliyah subuh yang awak tak sempat tadi, qadalah nanti pada waktu duha ketika awak berada di rumah. Waktu duha jam 8 ke, atau nanti kalau kita pagi-pagi dah pergi kerja, jam 10 ke, jam 11 ke, kita qada. Boleh hukumnya. Karena qabliyah subuh salat yang sangat besar fadilatnya. Okey, itu dia. Pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz. Imam sesudah salat Isya langsung baca surat Al-Mulk. Imam tersebut beri kuliah maghrib antara maghrib dengan Isya. Maknanya ustaz undangan. Dan anehnya ustaz tersebut selesai salat Isya langsung baca surat Al-Mulk tanpa terlebih dahulu membaca zikir atau wirid sesudah salat. Apa pandangan Ustaz? Hadirin dan hadirat, minta maaf kalau Ustaz tidak setuju dengan cara Ustaz berkenaan. Ikut sunnah Nabi, selesai salat wirid dulu, baca zikir dulu, Astaghfirullah 3 kali, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma antas salam, ayatul kursi, subhanallah sekian kali. Kemudian setelah itu buat salat sunat qabliyah, ba'diyah Isya. Kemudian ingin bimbing jamaah yang mungkin baru berkenalan dengan surat Al-Mulk. Boleh saja. Boleh saja. Sebab hadisnya sahih tentang fadilat membaca surat Al-Mulk pada waktu malam. Hadisnya sahih. Cuma cara Ustaz tadi, begitu salam langsung surat Al-Mulk, itu kurang tepat. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, soalan berikutnya. Pak Ustaz, ada orang berkatakan bila berdepan dengan Kaabah, berdoalah banyak-banyak. Tapi bukankah berdoa kena terus kepada Allah? Atau berdoa itu ada pada bahagian-bahagian yang terpilih diperbolehkan? Hadirin dan hadirat, khasnya yang bertanya. Doa itu ibadat, dan ibadat mestilah kepada Allah. Banyak-banyak berdoa di depan Kaabah itu bukan bermakna kita berdoa minta pada Kaabah, bukan. Dia termasuk tentang kelebihan tempat. Ingat ya, kalau ingin doa kita lekas dikabulkan, sangat bagus kita beri perhatian tentang tempat dan masa. Kita boleh berdoa pada semua masa. Tapi ada masa-masa tertentu yang lebih afdal bila kita berdoa karena besar harapan dia akan dikabulkan. Apa contohnya masa itu? Sepertiga akhir malam. Ketika sujud. Ketika mengakhiri salat kita setelah tahiyat akhir sebelum salam. Itu adalah timing atau masa-masa yang sangat istimewa. Itu tentang masa. Begitu juga apabila hujan turun dengan lebat. Itu semuanya tentang masa atau ketika doa yang sangat baik. Yang kedua tentang tempat.
semua permukaan bumi kita boleh berdoa. Semua tempat. Di masjid, di rumah, dalam kereta. Tapi bila bercakap tentang tempat, berdoa di hari Arafah, di Arafah, sangat mustajab. Berdoa di depan pintu Ka'bah. Berdoa di bawah pancuran emas dekat Hijr Ismail. Semua itu adalah tempat-tempat yang sangat mustajab. Oleh sebab itu, bila ada anjuran, bila di depan Kaabah, hendaklah berdoa banyak-banyak karena kita ingin manfaatkan tempat itu, tempat yang sangat mustajab bila kita berdoa. Bukan bermakna kita berdoa kepada Kaabah. Berdoa tetap kepada Allah. Cuma keistimewaan tempat itu, dia punya kelebihan tersendiri yang tak ada pada tempat yang lain. Satu lagi di antara tempat, iaitu di antara kuburan Nabi dengan mimbar Nabi, yang disebut dengan Raudah. Raudatul Jannah. Raudah. Antara kuburan Nabi dengan mimbar Nabi, yang kapet putih, yang manusia berduyun-duyun tak masuk ke tempat itu di antara tempat yang sangat mustajab bila berdoa. Pak Ustaz, saya mewakili kawan saya yang amalan selawat yang akan diadakan besar-besaran pertengahan Ogos ini di negeri anu. Di satu negeri, pertengahan Ogos ini akan dibuat selawat besar-besaran. Mungkin namanya selawat perdana ke? Boleh Pak Ustaz beri sedikit pencerahan? Hadirin dan hadirat, sebagaimana jawaban Ustaz sebelum ini, ada selawat sebelum subuh, ada selawat bersama. Semua kita tahu selawat besar fadilatnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man shalla alayya marrah, sallallahu alaihi asyara marrat." Siapa bersalawat kepadaku satu kali, niscaya Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Besar ganjaran salawat. Lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Disebut oleh Nabi, "Akthiru," perbanyakkanlah salawat kepadaku pada hari Jumaat. Tapi salawat beramai-ramai tidak ada contoh dari Nabi. Apalagi pertengahan bulan. Apalagi sebelum fajar. Tidak pernah datang timing itu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalan salawat ini amalan pribadi. Amalan masing-masing. Tak perlulah dibuat secara beramai-ramai. Minta maaf kalau Ustaz tidak begitu setuju dengan amalan tersebut. Bukan tak setuju dengan salawat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Saya, Pak Ustaz, dari adik-beradik adalah anak angkat yang tertua. Baru adik-adik. Apakah saya dengan adik-beradik saya, begitu juga anak-anak mereka sebagai ponakan yang telah dewasa, baligh, boleh bersalaman dengan saya? Hadirin dan hadirat, dalam Islam ada istilah mahram. Bukan muhrim ya.
Muhrim itu orang yang memakai ihram ketika umrah atau haji. Itu muhrim. Tapi bila satu orang dengan orang lain, laki-laki wanita tak boleh kawin, itu namanya mahram. Berkenaan anak angkat ini, dia ada dua keadaan. Bila anak angkat tersebut sejak dari kecil disusu oleh ibu angkatnya, maka dia dinamakan anak susuan. Terhadap ibunya namanya ibu susuan. Terhadap suami dari ibu susuan, bapa susuan, itu mahram jika menyusu. Susu badannya, bukan susu botol yang diisi dengan susu lembu atau kambing. Bukan, ini susu badan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, pengharaman karena susuan sama dengan pengharaman karena keturunan. Maknanya tak boleh kahwin. Jadi anak susuan bagi si bapa yang wanita itu, dia tidak boleh kahwini. Sebab itu macam anaknya sendiri. Begitu juga bila ibu yang menyusu anak lelaki. Bila dewasa, tak boleh. Mereka macam anak kandung. Itu maksudnya. Cuma persoalannya, bila hanya angkat, apalagi angkat itu setelah agak besar, melebihi dari 2 tahun. Sebab pengharaman susuan itu setakat 2 tahun saja. Susuan setelah umur 2 tahun tidak mengakibatkan mahram. Oleh sebab itu, andai kata yang bertanya ini termasuk yang pertama, boleh dia bersalaman dengan adik-beradiknya yang lain. Tapi bila termasuk yang kedua, bukan susuan, dia tetap haram. Sebab itu bukan mahram. Demikian penjelasan singkat, Ustaz. Pak Ustaz, saya tidak tanya Pak Ustaz, berdoa lepas tahiyat akhir, boleh tak kita angkat tangan? Semalam, bila saya dengar tazkirah pendek dari Tuan Mufti, kata beliau, Allah malu pada hambanya yang angkat tangan tetapi membiarkan tangan kosong dengan maksud tidak dikabulkan doa orang tersebut. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, memang ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, Inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahyi min abdihi idza rafa'a ilaihi yadaihi ay yaruddahuma sifran khaibatain. Hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Artinya, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pemalu dan Maha Mulia. Hayyun, bukan hayyun ya, hayyun hidup. Hayyun Maha Pemalu. Dan Allah malu terhadap hambanya yang mengangkat kedua tangannya memohon kepadanya. Allah malu menghampakan permintaannya. Hadis sahih. Riwayat Imam At-Tirmizi. Sahih menurut Albani.
Boleh lihat dalam buku Ustaz ini. Salah satu nama Allah 99 Hayyun, iaitu Allah Maha Pemalu. Ustaz ada bawa hadis itu. Hadis yang Ustaz baru baca. Allah malu menghampakan permintaan hambanya yang mengangkat kedua tangannya. Persoalannya, Pak Ustaz, bolehkah saya angkat tangan ketika saya membaca tahiyat akhir, lalu saya berdoa sebelum salam? Karena timing itu timing yang sangat mustajab bila berdoa. Jawabannya, hadirin dan hadirat, tidak semua doa itu perlu angkat tangan. Ustaz buat contoh. Bila kamu sedang berdoa, maaf, bila tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah ketika kamu sujud. Oleh sebab itu, perbanyakkanlah doa di dalamnya. Apakah ketika itu kita boleh angkat tangan? Sedangkan kedudukan tangan itu mesti di bumi. Nabi ada sebut, hendaklah kamu sujud di atas 7 anggota. Tangan di bumi, lutut di bumi, 2 ujung-ujung jari kaki di bumi, dahi bersama hidung juga di bumi. Maknanya posisi kita ketika itu sangat rendah. Merendah diri kepada Allah. Itulah timing berdoa yang sangat makbul. Ternyata kita tidak boleh angkat tangan. Bila angkat tangan tidak sah sujud. Bila tak sah sujud, tidak sah salat kita. Hadirin dan hadirat, kedudukan tangan ini dalam salat berbeza-beza. Ketika qiyam, tangan di dada. Ketika rukuk, tangan di tempurung lutut. Ketika sujud, tangan di atas bumi. Semua berbeza-beza. Dan terakhir, ketika membaca tahiyat awal atau akhir, tangan di atas paha berdekatan dengan lutut. Itu kedudukan tangan yang diajar oleh Nabi ketika salat. Tangan kita di atas lutut atau di atas paha berdekatan dengan lutut. Ketika tahiyat, tangan ini lurus, tangan sebelah kanan pula membentuk pertemukan ujung jari tengah dengan ujung ibu jari. Kemudian luruskan telunjuk. Letakkan di atas paha berdekatan dengan ujung lutut. Oleh sebab itu, bila fil alamina innaka hamidum majid, lalu kita berdoa, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Lalu berdoa lagi dengan tangan begini, itu bermakna kita telah buat bid'ah. Malah di luar salat pun tak senantiasa tangan dia angkat. Kita tidak masuk tandas, takkan begini pula, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Akan keluar tandas, tak perlu angkat tangan. Kita nak masuk masjid, keluar masjid, semuanya ada doa. Tak perlu angkat tangan.
Jadi orang yang mengatakan tak boleh angkat tangan pun tak betul juga, sebab ada hadis sahih. Orang yang mengatakan mesti angkat tangan setiap berdoa pun tak betul juga, sebab dalam sujud tak ada angkat tangan. Begitu juga setelah tahiyat akhir. Itu sebabnya dituntut kita agar berlaku adil. Apa makna adil? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Bila tempat memungkinkan untuk angkat tangan, angkatlah tangan. Malah Nabi SAW menyuruh bagi yang salat Jumaat, khatib berdoa di atas mimbar. Kita makmum itu cukup dengan satu jari saja. Bukan begini. Yang datang dari Nabi, bukan begini. Di sinilah perlunya kita kepada ilmu. Semuanya baru sempurna dengan ilmu. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya.